Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut trainéiere mer e puer Standardfroen an e puer Standardäntwerten. Nummer 16, Wéi heescht hien? Hien heescht Guy Zales. 17, Wéi al ass hien? Hien huet 19 Joer. 18, Wat mécht hien? Hien ass Schüler an engem Lycée. Positioun, Dativ. 19, Huet hien en Hobby? Hie spillt e bëssen Uergel. 20, Huet hien en Auto? Neen, hien huet keen Auto oder hien huet nach keen Auto, pas encore. 21, Huet hien e Brudder? Jo, hien huet e Brudder. 22, Wéi heescht säi Brudder? Säi Brudder heescht Laurent. 23, Liewe seng Elteren nach? Säi Papp lieft nach, mee seng Mamm ass schonn dout. Ass leider, malheureusement déjà décédée, mee seng Mamm ass leider schonn dout. 24, Huet hien eng Frëndin? Neen, hien huet keng Frëndin. Frëndin ass weiblech, IN, an dofir ass et keng Frëndin. Männlech wier, Neen, hien huet kee Frënd. 25, Fëmmt hien? Neen, hie fëmmt net. 26, Huet hien en Handy? Neen, hien huet keen Handy, mat engem N. 27, Huet hien e Vëlo? Jo, hien huet e Vëlo. 28, Huet hien eng Kaz, weiblech? Neen, hien huet keng Kaz. Gesitt der den Ënnerscheed? Keen Handy, männlech, keng Kaz, weiblech. 29, Huet hien e Baart? Neen, hien huet kee Baart. Baart, wat ass dat? C'est une barbe. Ah, an am Lëtzebuergeschen ass Baart männlech. E schéine Baart, kee Baart. An den n fält ewech, well hei e b ass. Hien huet kee Baart. An déi lescht Fro, Numero 30, Huet hien e Brëll? Jo, hien huet e Brëll. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.